Halo Tretan, lagi ngecat mesin Hitachi, simple. Kita cat seadanya dulu Tretan. Telu. Oke. Betul.
Sapu tangan. Kita cat depannya dulu, bosku. Panas sekali. Ah, lagi main layangan. Layangan burung hantu, bosku. Siap, siap. Angin kurang. Jatuh. Sudah mau naik, bosku. Di sini masih belum. Dan di sana juga belum. Sini mau bikin, bosku. Nah, sini nanti belakangan dicat. Sini pun juga mau bikin. Oke, kita belakang ya. Oh. Ya, beginilah suasananya. Sangat Gak ada angin, bosku. Nah, dia yang bikin. Wih, pecah-pecah. Terserah. Wih.
Nah, tengok. Ini nggak jalan. Nggak ada project. Lagi sana, itu baru bikin cat. Aduh, becek bosku. Komatsu. Ini baru bikin, tapi belum dicat. Ini pun juga mau cat, sudah bikin. Yang ini mau dijual bosku. Nih, ini mau dijual. Oke, kita balik lagi ke sini. Kajeng ada detik. Ini sudah cat tapi belum kasih nama. Macam kurang cantik pun. Ini ayam. Ini kandang ayam. Kalau belas, wes.